Tata kaSikhova. Hello. Ndim wethu ndim. Ndiyakuva mamakhe. Uthena uthathele ezantsi na, uhleli nabani? Ndivuke ebuthongweni, ndihleli ndodwa apha kwam. Oh, ndicinga kaloku uhleli nalaa mtroyi wakho. Yawaqala esi sigezo sakho kanene. Ewe, jonga mani, umntana akaphilanga. Ndiyabona uba uvile uba idimoni limkile apho kwakho. Ubani ngoyidimoni? Kukho idimoni apha kwam. Senje idimoni eluhlala nalo. Ayisile kanene. Unobuyava uba limkile, so umntana uthi ufuna uzapha and ke ngoku akafuni undishiya ke ngandiyazi uba nzinto endizayithini. Inobuyaphi ke wena ke ngoku? Hayi kaloku umntana uthi ufuna uza kuwe. Akaphilanga umntana ushushu apha, ndiba ngavisa ibunzi siyatshisa. Wena uyaphi ke ngoku, wena uyaphi? Ufuna uza kuwe ke ngoku and kuyabanda. Andizokwazi uzapho mna. Khawuzosithatha tata kaSikhova. Andizuyenza mna loo nto, ndiyaphangela ngomso ekuseni. Yho, ewe khawuzosithatha. Khawundiyeke, ndifuna ulala mfondini, hayibo. Yeke mkhusela uva umntana uba akaphilanga. Uba uke wasweleka lo mntana uzawuphinda uthini? Khawundiyeke ngochuku. Intoni ubusoloko undijikeleza ngochuku na wena? Hayi kandiyeke mna. Jonga mkhuseli, jonga. Akhona ndifuna uceba ndifunani kuwe. Andidanga ufuna nto kum kaSikhova, khandiyeke ndilale. Yho, awuleyithi nothi mna sisi. Yho yho. Aphuma kuwe mna xa umntana ufuna uza kuwe. Bukhutshwa ndim wena, buniswa ndim iindawo ezirayithi. Uyaphapha ngoku.